Dečak iz Šapca, zvezda je rođena. Šaban Šaulić je rođen u Šapcu, malom gradu u Srbiji. Njegova porodica je bila skromna, romska i život nije uvek bio lak, ali bilo je ljubavi i muzike. Njegova majka Ilduza Demirović pevala je sevdalinke, pesme pune duše. Šaban je upijao svaki ton. Njegov otac, Huso Šaulić, vredno je radio za svoju porodicu. Muzika je Šabanu bila beg i uteha. Njegov ujak, Alija, svirao je violinu i hrabrio ga da peva. U početku, Šaban je bio stidljiv, sanjao je da postane fudbaler. Ali sudbina je imala druge planove. Jednog dana, Alija ga je odveo u kafanu i nagovorio ga da peva. Nervozan, ruke su mu drhtale, ali kada je zapevao, desila se magija. Njegov glas, iako mlad, bio je moćan i pun emocija. Ljudi u kafani su bili zapanjeni, dirnuti njegovom pesmom. Te noći, seme je posejano. Šaban je počeo češće da peva na lokalnim okupljanjima i proslavama. Ljudi su počeli da ga primećuju, zvali su ga Mali Slavuj. Dečak iz Šapca je pronalazio svoj glas. Njegovo putovanje je tek počinjalo. Šaban je znao da mu treba veća scena. Preselio se u Beograd, veliki grad, pun neizvesnosti. Bio je mlad, tek tinejdžer, ali nosio je svoj talenat i nadu. Počeo je da peva po kafanama, naporno radeći iz noći u noć. Njegov veliki proboj desio se 1969. godine sa prvim singlom Dajte mi utehu. Pesma je dirnula mnoge duše i prodala se neverovatno dobro. Odjednom, svi su znali njegovo ime. Šaban Šaulić više nije bio samo kafanski pevač. Bio je umetnik koji snima, zvezda u usponu. Njegov jedinstveni glas ga je izdvajao, moćan, a opet nežan, pun sete. Njegova karijera je uzletela sa hitom za hitom, pesmama koje su postale himne. Dođi da ostarimo zajedno, bezvremena balada o ljubavi i odanosti. Dva galeba bela, pesma o čežnji i izgubljenoj ljubavi. Uvenuće Narcis Beli. Njegov glas je slikao slike radosti i tuge, pevajući o životu, ljubavi i gubitku. Njegove reči su odjekivale kod običnih ljudi, zvali su ga kralj narodne muzike. Njegov glas je bio neponovljiv, nacionalno blago. Nije samo pevao pesme, pričao je priče srca i duše. Duboko se povezivao sa svojom publikom. Na sceni je bio pravi umetnik, njegova pojava je osvajala, emocije su mu bile stvarne. Kralj je suvereno vladao u svetu muzike. Uprkos slavi, Šaban nikada nije zaboravio ko je niti odakle dolazi. Porodica mu je bila sidro, njegovo sve. Upoznao je Gordanu, koja mu je postala žena, i njihova ljubavna priča bila je priča o danosti. Kroz uspone i padove ostali su zajedno. Ona je bila njegova stena, osoba od poverenja, njegova najveća podrška. Često je govorio da je ona ljubav njegovog života. Šaban je bio brižan otac troje dece, Sanele i Mihajla. Obožavao ih je i vredno radio za njih. Ilda je krenula njegovim stopama i postala pevačica, čineći ga neizmerno ponosnim. Cenio je trenutke sa porodicom, praznike, proslave i mirne večeri kod kuće. Daleko od svetala i gužve, bio je jednostavno muž, otac i deda. Njegov rodni grad, Šabac, uvek je imao posebno mesto u njegovom srcu. Često se tamo vraćao da se poveže sa svojim korenima i vidi stare prijatelje. Sagradio je prelepu kuću u Šapcu, mesto mira i podsjetnik na njegove početke. Voleo je da peca na reci Savi, pronalazeći mir u njenoj jednostavnosti. Jednostavnost Šapca ga je držala na zemlji, čineći ga skromnim i stvarnim. Bio je svetska zvezda, ali njegovo srce je ostalo u Šapcu. Šaban je bio poznat po svojoj velikodušnosti, tiho pomažući mnogim ljudima. Prijatelji su ga opisivali kao odanog, a srdačnog i nekoga na koga uvek možeš da računaš. Nije bio samo kralj svojim fanovima, bio je dobar čovek onima koji su ga poznavali. Tragičan oproštaj, dan kada je muzika umrla. 17. februar 2019, crni dan. Šaban je imao nastup u Nemačkoj, pevajući iz sveg srca, kao i uvek. Njegov glas je ispunio prostor, fanovi su bili presrećni. Niko nije znao da će to biti njegova posljednja pesma, njegov posljednji naklon, njegovo posljednje s Bogom. Posle koncerta bio je umoran, radujući se povratku kući svojoj porodici. Ali sudbina je imala okrutan preokret. Bio je u kolima na nemačkom autoputu, putujući ka aerodromu sa svojim klavijaturistom Mirsadom Kerićem i prijateljem Bobanom Stojadinovićem. Odjednom, pijani vozač, jureći, izgubio je kontrolu i silovito se zabio u njihov auto. Udarac je bio razoran. Šaban je bio teško povređen, život mu je visio o koncu. Svet je zadržavao dah, moleći se za čudo, ali povrede su bile preteške. Vest se proširila kao požar. Šaban Šaulić je otišao. Kralj narodne muzike je bio mrtav.
Region je utonuo u žalost, suze su tekle, srca su bila slomljena. Fanovi su se okupljali, palili sveće i puštali njegove pesme. Njihova tuga je bila duboka i neizmerna. Njegova smrt je poslala talase šoka daleko izvan muzičkih krugova. Bio je više od pevača, bio je ikona, deo života i sećanja ljudi. Gubitak je bio ogroman, neprocenjiv. Besmrtni kralj, trajno nasljeđe Šabana Šaulića. Iako Šaban Šaulić više nije sa nama, njegova muzika živi dalje, jača nego ikad. Njegov glas i dalje odjekuje u domovima, kolima i kafanama. Njegove pesme i dalje diraju srca, donoseći utehu, radost i suze. Generacije su odrastale uz njegovu muziku, a nove generacije otkrivaju njegovu genijalnost. Njegove melodije su bezvremene, njegovi tekstovi poetični. Pevao je o životu iskreno i strastveno, zato njegova muzika traje. Uticao je na bezbroj pevača, mnogi pokušavaju da oponašaju njegov stil i snagu. Ali Šaban je bio jedinstven, neponovljiv. Postavio je standard za narodnu muziku, pokazujući da ona može biti duboka, smislena i neverovatno dirljiva. Mladi umetnici ga i dalje gledaju kao merilo izvrsnosti, pravog majstora. Šabanov doprinos muzici je ogroman. Nije bio samo pevač, bio je fenomen. Dao je glas onima bez glasa, pevajući pesme naroda. Njegova veza sa publikom bila je magična. Razumeo je njihove nade, snove i bol. Sve je to pretočio u prelepu muziku. Bio je kralj, ne dekretom, već priznanjem naroda, krunisan ljubavlju miliona. Njegov prestoj je bio u njihovim srcima. Njegovo nasljeđe nije samo u njegovim pesmama, već u sećanjima koje je stvorio, emocijama koje je probudio i životima koje je dotakao. Ostaće upamćen kao legenda, čovjek skromnih početaka koji je posegnuo za zvezdama i sam postao jedna. Bralji. Kralj je možda otišao, ali njegova muzika, glas i duh su besmrtni, žive večno.